Zobacz, jaki piękny. Każdy artysta ma swoje ulubione motywy, którymi się inspiruje. A moim są kwiaty. W moim domu, jak zresztą widać, na rolkach i zdjęciach jest bardzo dużo kwiatów. Tu widzimy przekwitniętego tulipana. Dla mnie jest to inspirujące i wykorzystuję takie rzeczy w swoim malarstwie. Jeśli też lubisz naturę, to myślę, że spodobają Ci się moje prace. Zapraszam na profil.